Léfítíkù orí 13 láti ẹsẹ̀ 1 títí dé ẹsẹ̀ 59. Olúwa sì sọ fún Mósè àti fún Áárónì pé, nígbà tí ènìyàn kan bá ní ìwú, àpá tàbí àmì dídán kan lé awọ ara rẹ̀, tí ó sì ń bẹ lé awọ ara rẹ̀ bí àrùn ẹ̀tẹ̀, nígbà náà ni kí a mú tọ̀ Áárónì àlùfáà wá tàbí ọ̀kan nínú àwọn ọmọ rẹ̀ àlùfáà. Àlùfáà yóò sì wo àrùn tí ń bẹ lé awọ ara rẹ̀, bí irun tí ń bẹ lé ojú àrùn náà bá sì di funfun, àti bí àrùn náà lé ojú rẹ̀ bá jìn ju awọ ara rẹ̀ lọ, àrùn ẹ̀tẹ̀ ni, kí àlùfáà kí ó sì wò ó, kí ó sì pè é lé aláìmọ́. Bí àmì dídán náà bá funfun lé awọ ara rẹ̀ àti lé ojú rẹ̀ tí kò sì jìn ju awọ lọ, tí irun rẹ̀ kò di funfun, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó sé alárùn náà mọ́ ní ijọ́ 7. Kí àlùfáà kí ó sì wò ó ní ijọ́ 7. Sì kíyèsí, bí àrùn náà bá dúró lé ojú rẹ̀, tí àrùn náà kò bá sì ràn lé ara rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó sé e mọ́ ní ijọ́ 7 sí i. Kí àlùfáà kí ó sì tún wò ó ní ijọ́ 7. Sì kíyèsí, bí àrùn náà bá ṣe bí ẹni wòdù, tí àrùn náà kò sì ràn sí ilé awọ ara, kí àlùfáà kí ó pè é ní mímọ́. Kìkì àpá ni, kí ó sì fọ aṣọ rẹ̀, kí ó jẹ́ mímọ́. Ṣùgbọ́n bí àpá náà bá ràn púpọ̀ sí ilé awọ ara, lẹ́yìn ìgbà tí àlùfáà ti rí i tán fún mímọ́ rẹ̀, àlùfáà yóò sì tún wò ó. Àlùfáà yóò wò ó, kíyèsí, àpá náà ràn lé awọ ara rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pè é ní aláìmọ́, ẹ̀tẹ̀ ni. Nígbà tí àrùn ẹ̀tẹ̀ bá ń bẹ lé ara ènìyàn, nígbà náà ni kí a mú un tọ̀ àlùfáà wá. Kí àlùfáà kí ó sì wò ó, sì kíyèsí, bí ìwú náà bá funfun lé awọ ara rẹ̀, tí ó sì sọ irun rẹ̀ di funfun, tí ojú sì ń bẹ nínú ìwú náà, ẹ̀tẹ̀ láéláé ni lé awọ ara rẹ̀, kí àlùfáà kí ó pè é ní aláìmọ́, kí ó má ṣe sé e mọ́, nítorí pé aláìmọ́ ni. Bí ẹ̀tẹ̀ bá sì sọ jáde káàkiri lé awọ ara, tí ẹ̀tẹ̀ náà bá sì bo gbogbo ara ẹni tí ó ní àrùn náà, láti orí rẹ̀ títí dé ẹsẹ̀ rẹ̀, níbikíbi tí àlùfáà bá wò, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wò ó. Sì kíyèsí, bí ẹ̀tẹ̀ náà bá bo gbogbo ara rẹ̀, kí a pe alárùn náà ní mímọ́, gbogbo rẹ̀ di funfun, mímọ́ lé òun. Ṣùgbọ́n ní ijọ́ tí ojú náà bá hàn nínú rẹ̀, kí ó jẹ́ aláìmọ́. Kí àlùfáà kí ó wo ojú náà, kí ó sì pè é lé aláìmọ́, nítorí pé àìmọ́ lé ojú, ẹ̀tẹ̀ ni. Tàbí bí ojú náà bá yí padà, tí ó sì di funfun, kí ó sì tọ̀ àlùfáà wá. Àlùfáà yóò sì wò ó, sì kíyèsí, bí àrùn náà bá di funfun, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pe alárùn náà ní mímọ́, mímọ́ lé òun. Ara pẹ̀lú nínú èyí, àní lé awọ ara tí owó ti sọ tí ó sì jìnnà, àti ní apá owó náà, bí ìwú funfun bá ń bẹ níbẹ̀, tàbí àmì dídán funfun ni ó ti ṣe bí ẹni pọ́n, kí a sì fi hàn àlùfáà. Àlùfáà yóò wò ó, sì kíyèsí, bí ojú rẹ̀ bí ó bá jìn ju awọ ara lọ, tí irun rẹ̀ sì di funfun, kí àlùfáà kí ó pè é ní aláìmọ́, àrùn ẹ̀tẹ̀ ni ó sọ jáde nínú owó náà. Ṣùgbọ́n bí àlùfáà náà bá wò ó, sì kíyèsí, tí irun funfun kò sì sí nínú rẹ̀, bí kò bá sì jìn ju awọ ara lọ, tí ó sì dàbí ẹni wòdù, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó sé e mọ́ ní ijọ́ 7. Bí ó bá sì ràn síwájú lé awọ ara rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pè é ní aláìmọ́, àrùn ni. Ṣùgbọ́n bí àmì dídán náà bá dúró ní ipò rẹ̀, tí kò sì ràn, owó títa ni, kí àlùfáà kí ó sì pè é ní mímọ́. Tàbí bí ara kan bá ń bẹ nínú awọ ara, èyí tí jíjóni bí iná bá wà, tí ojú jíjóná náà bá ní àmì funfun dídán, tí ó ṣe bí ẹni pọ́n rúsúrúsú tàbí funfun, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wò ó. Sì kíyèsí, bí irun nínú àmì dídán náà bá di funfun, tí ó bá sì jìn ju awọ ara lọ lé ojú, ẹ̀tẹ̀ ni ó ti inú ìjóni nì sọ jáde. Nítorí náà ni kí àlùfáà kí ó pè é ní aláìmọ́, àrùn ẹ̀tẹ̀ ni. Ṣùgbọ́n bí àlùfáà bá wò ó, sì kíyèsí, tí kò sí irun funfun lé apá dídán náà, tí kò sì jìn ju awọ ara ìyókù lọ, ṣùgbọ́n bí ó ṣe bí ẹni ṣújú, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó sé e mọ́ ní ijọ́ 7.
kí àlùfáà kí ó sì wò ó ní ijọ́ keje. Bí ó bá sì ràn síwájú lé awọ ara rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pè ní aláìmọ́, àrùn ẹ̀tẹ̀ ni. Bí àmì dídán náà bá sì dúró ní ipò rẹ̀ tí kò sì ràn sí ilé awọ ara, ṣùgbọ́n tí ó dàbí ẹni ṣújú, ìwú ìjóni ni, kí àlùfáà kí ó sì pè ní mímọ́, nítorí pé ìjóni títa ni. Bí ọkùnrin tàbí obìnrin kan bá ní àrùn lé orí rẹ̀ tàbí lé àgbọ̀n, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wo àrùn náà, sì kíyèsí bí ó bá jìn ju àwọ̀ ara lọ lé ojú, bí irun tínrín pupa bá ń bẹ nínú rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pè ní àìmọ́, ìpẹ́ gbígbẹ ni, àní ẹ̀tẹ̀ lé orí tàbí lé àgbọ̀n ni. Bí àlùfáà bá sì wo àrùn pípa náà, sì kíyèsí tí kò bá jìn ju àwọ̀ ara lọ lé ojú, tí kò sì sí irun dúdú nínú rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó ṣe alárùn pípa náà mọ́ ní ijọ́ méje. Ní ijọ́ keje kí àlùfáà kí ó sì wo àrùn náà, sì kíyèsí bí pípa náà kò bá ràn, tí kò sì sí irun pípa nínú rẹ̀, tí pípa náà kò sì jìn ju àwọ̀ ara lọ lé ojú, kí ó fárí, ṣùgbọ́n kí ó má ṣe fá ibi pípa náà, kí àlùfáà kí ó sì ṣe ẹni pípa nì mọ́ ní ijọ́ méje sí i. Ní ijọ́ keje kí àlùfáà kí ó sì wo pípa náà, sì kíyèsí bí pípa náà kò bá ràn sí àwọ̀ ara, tí kò bá jìn ju àwọ̀ ara lọ lé ojú, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pè ní mímọ́, kí ó sì fọ aṣọ rẹ̀, kí ó sì jẹ́ mímọ́. Ṣùgbọ́n bí pípa náà bá ràn síwájú lé àwọ̀ ara rẹ̀ lẹ́yìn ìpeni mímọ́ rẹ̀, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wò ó, sì kíyèsí bí pípa náà bá ràn síwájú lé àwọ̀ ara, kí àlùfáà kí ó má ṣe wá irun pupa mọ́, aláìmọ́ ni. Ṣùgbọ́n lé ojú rẹ̀ bí pípa náà bá dúró, tí irun dúdú sì hù nínú rẹ̀, pípa náà jìnnà, mímọ́ lé òun, kí àlùfáà kí ó pè ní mímọ́. Bí ọmọ ọkùnrin kan tàbí obìnrin kan bá ní àmì dídán lé àwọ̀ ara wọn, àní àmì funfun dídán, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wò ó, sì kíyèsí bí àmì dídán lé àwọ̀ ara wọn bá ṣe bí ẹni pé funfun ṣe dúdú, ìfinra yóò sọ jáde lé ara, mímọ́ lé òun. Àti ọkùnrin tí irun rẹ̀ bá ré kúrò lé orí rẹ̀, àparí ni, ṣùgbọ́n mímọ́ lé òun. Ẹni tí irun rẹ̀ bá ré sílẹ̀ ní ìhà iwájú rẹ̀, ó parí ní iwájú, ṣùgbọ́n mímọ́ lé òun. Bí ojú funfun pupa rúsúrúsú bá ń bẹ lé orí pípa náà, tàbí iwájú orí pípa náà, ẹ̀tẹ̀ yóò sọ jáde nínú pípa orí náà tàbí ní pípa iwájú náà. Nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó wò ó, sì kíyèsí bí ìwú ojú náà bá funfun pupa rẹ́súrẹ́sú ní pípa orí rẹ̀ tàbí pípa iwájú rẹ̀, bí ẹ̀tẹ̀ tí ń hàn lé àwọ̀ ara, ẹlẹ́tẹ̀ ni, aláìmọ́ ni, kí àlùfáà kí ó pè ní àìmọ́ pátápátá, àrùn rẹ̀ ń bẹ lé orí rẹ̀. Àti adẹ́tẹ̀ náà lé ara ẹni tí àrùn náà gbé wà, kí a fa aṣọ rẹ̀ ya, kí ó sì fi orí rẹ̀ sílẹ̀ ní ìhòhò, kí ó sì fi ìbò bo ètè rẹ̀ òkè, kí ó sì máa ké pe aláìmọ́, aláìmọ́. Ní gbogbo ọjọ́ tí àrùn náà ń bẹ ní ara rẹ̀ ni kí ó jẹ́ iléèwé, aláìmọ́ ni, òun nìkan ni kí ó máa gbé lẹ́yìn ibùdó ní ibùjókòó rẹ̀ yóò gbé wà. Àti aṣọ tí àrùn ẹ̀tẹ̀ ń bẹ nínú rẹ̀, ìbá ṣe aṣọ kúbúsù tàbí aṣọ ọ̀gbọ̀, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní ìhún, tí ọ̀gbọ̀ tàbí ti kúbúsù, ìbá ṣe ti awọ tàbí ohun kan tí a fi awọ ṣe. Bí àrùn náà bá ṣe bí ọ̀bẹ̀dó tàbí bí pupa lára aṣọ náà tàbí lára awọ náà, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní ìhún tàbí nínú ohun èlò awọ kan, àrùn ẹ̀tẹ̀ ni, kí a sì fi hàn àlùfáà. Kí àlùfáà kí ó sì wo àrùn náà, kí ó sì ṣe ohun tí ó ní àrùn náà mọ́ ní ijọ́ méje. Kí ó sì wo àrùn náà ní ọjọ́ keje. Bí àrùn náà bá ràn sára aṣọ náà, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní ìhún tàbí nínú awọ tàbí nínú ohun tí a fi awọ ṣe, àrùn ohun ẹ̀tẹ̀ kíkẹ̀ ni, aláìmọ́ ni. Nítorí náà kí ó fi aṣọ náà jóná, ìbá ṣe ìta tàbí ìhún, ní kúbúsù tàbí ní ọ̀gbọ̀ tàbí nínú ohun èlò awọ kan nínú èyí tí àrùn náà gbé wà, nítorí pé ẹ̀tẹ̀ kíkẹ̀ ni,
kí a fi jóná. Bí àlùfáà bá sì wò sì kíyèsí tí àrùn náà kò bá tàn sára aṣọ náà, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní imú tàbí nínú ohun èlò kan tí a fi awọ ṣe, nígbà náà ni kí àlùfáà kí ó pàṣẹ kí wọn kí ó fọ ohun náà nínú èyí tí àrùn náà gbé wá, kí ó sì sè é mọ́ ní ijọ́ 7 sí i. Kí àlùfáà kí ó sì wo àrùn náà lẹ́yìn ìgbà tí a fọ̀ ọ́ tán, sì kíyèsí bí àrùn náà kò bá pa awọ rẹ̀ dà, tí àrùn náà kò sì ràn sí aláìmọ́ ni nínú iná ni kí ìwọ kí ó sùn. Ó kẹ́ ẹ nínú, ìbá gbó nínú tàbí lóde. Bí àlùfáà bá sì wò sì kíyèsí tí àrùn náà bá ṣe bí ẹni wodù lẹ́yìn ìgbà tí ó bá fọ̀ ọ́ tán, ṣùgbọ́n nígbà náà ni kí ó fà á ya kúrò nínú aṣọ náà tàbí nínú àwọ̀ náà tàbí nínú ìta tàbí nínú ìwọ̀n. Bí ó bá sì hàn síbẹ̀ nínú aṣọ náà, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní imú tàbí nínú ohun èlò kan tí a fi awọ ṣe, àrùn mìíràn ni, kí ìwọ kí ó fi iná sun ohun tí àrùn náà wà nínú rẹ̀, àti aṣọ náà ìbá ṣe ní ìta tàbí ní imú tàbí nínú ohunkóhun tí a fi awọ ṣe. Tí ìwọ bá fọ̀, bí àrùn náà bá wọn kúrò nínú wọn, nígbà náà ni kí a tún fọ̀ lẹ́ẹ̀kejì, òun ó sì jẹ́ mímọ́. Èyí ni òfin àrùn ẹ̀tẹ̀ nínú aṣọ, búbúsù àti ti ọ̀gbọ̀, ìbá ṣe ní ìta tàbí ní imú tàbí ohunkóhun èlò awọ kan, láti pè é ní mímọ́ tàbí láti pè é ní àìmọ́.